Ngibingelela amakhosi onke nabefundisi amakhosi asezulwini nehamete yonke engcwele. Ngicela abakithi umkhulu wami uSembela Mdleke Shamesisi kamqakela iBulubelethe. Ngicela ukuthi abe nami kule ndawo kulomsebenzi kaNkulunkulu esengiwunikeziwe ngesihlabelelo sika 197. Wangibeza ngosingezwe lakho
Nkosi mnikazi wezinto zonke, ngikuphakamisa ukubonga. Ngibonga umsebenzi wakho oyingcwele usiphe wona ukuba siwenze. Ngibonga futhi Nkosi ukuba ungiphe amashoki ami enginawo abefundisa ababili bisaphathene kahle kakhulu nabo ngoba bebengakaze bangiphikise konke umsebenzi kaNkulunkulu siyathumana sobathathu. Ngibonga umsebenzi omuhle kaNkulunkulu owawehlisa kulo muzi wakho oyingcwele ukuba sisebenze sonke sibambisane ngendlela esibambisene ngayo. Ngiyakubonga lokho Nkosi yamakhosi. Enye into enhle iyabongwa ngoba kuyenzeka uma kuba khona omunye ozosiza omunye ngokumsebenzi kaNkulunkulu ebese kuba khona ukuhluthu kungezwani. Ngibonga nje uNkulunkulu ukuthi ulokhu senzesa kwamuntu munye njengoba sibathathu nje siwuphethe kahle umsebenzi wakho. Bebengakangiboni ukuthi njengoba sengimdala sengigugile bangihluphe. Cha Nkosi yamakhosi ngiyabonga lokho, siyalalelana. Into oqala leyo engiyibonga Nkosi yamakhosi ehlale sokhosi mhlawumbe ayikazibonge leyo nto leyo. Kuba khona impilo uma ngabe sekukhona omunye angafuni omunye. Cha ileyo ngiyozi ngicela ukuthi uyisuse njalo mnikazi wesonto ingasondeli ngapha ngaseGauteng, sibumbane nje khona kothi noma sihlushwa njengoba kuyathandathandeka ukuthi sihlushwe kuleli bandla, sihlushwe siyimbumba. Thixo ngiyabonga ukuthi uzohlala nathi isikhathi esingaka. Amen. Intenhle iyabonga. Ngabeka ngenzi kahle bangaphakame ngibonge ngingumntwana wakho. Emsebenzini wonke walo muzi lona silosibambene kuwo. Sicela ke Nkosi ukuthi usenze sibe imbumba ngoba futhi wena uNkulunkulu wena, mina nje ngithi iphoko sakho ngoba ngivusa sengifile ngeke ngikhohlwe lokho. Yoze ngibe sefe emadlebeni akho nolaleleyo ngoba uThixo lona maningi amagama abizwa ngawo angahambi ngendlela yesonto ahlekile, kodwa mina ngithi mina lo phambi kwami akahlekile uThixo wami lo owakwazi ukufika wangibona ngilele ngiqala nokungilala esibhedlela ungazalwa waze ngilala esibhedlela mina, kodwa wangilanda unyawo lesulu uNkulunkulu ngempela ngeke ngulibale. Ngani ngelinye ilanga ngathi ngikhulelwa kukhuleka umntwana wami ngoba oshebe baxhumene eNazaretha. Wakhula umntwana wami lapha ogama lakhe kuthiwa uBuhle, wayewa Nkosi yamakhosi ngikhumbula ngelinye ilanga ngathi ngithatha ifeni esewile ngaye ngawela phezu kwayo yavele yafa nawo futhi. Wathi uma ngiye ebuhleni ngawathatha amantombazane ami omabili ngahamba nawo ebuhleni. Ngafika kunyanga yezulu ngathi Nkosi yamakhosi, njengoba ngiyisebenzi sakho somzi wakho, ngisebenza esitezi, ngisebenza amapayipi, ngenza yonke into, ngithuma yonke indawo ngisegumbini lapha egumbini nje yimi engangibeka leyo msebenzi loya osegumbini. Ngathi Nkosi yamakhosi uNkulunkulu bakho akubonakalise kimi nangu umntwana enokufaka ukuwa. Wavelothi angifuna amafutha ngijima ukuya kwakwabuyisela ngaba ngafuna amafutha ngawabuyisa. Wavelothi suka namhlanje ngekaphinda hawe. Ngikhuluma ngomuntu osene-3 years eshadile, ngimshadisile intombi ishadile ayikaziwe kusukela ngonyanga yesonto. uThixo-ke lo phambi kwami. Yokufa kokuwamafiksi awapheli kalula umuntu, kodwa wakwazi ukwaqeda wena Nkosi yamakhosi uyinyanga yesonto.
izinto zokhambe ziningi kakhulu Thixo ongenzela zona ngikhumbula ngelinye ilanga nje kwadlula intombazana eganile idlula ithi ekhaya esihlahleni sakho somganu lapho wafika waphumula khona usengumqali wendlela ngakhe kuso ngasondela kuso sasekhaya egcekeni njalo uyafika lo sisi uthi uyazi namhlanje ngizohlambuluka hawu uhlambuluka ngani mntwana omkhulu cha mhlambuluka ngibona ngamehlanga ububonani kanti uthi bekuthuma ngihamba nje ngendlela bese ngizojika ngalena egusha ucingo lwakho ekhaya bese ngibona isizwa iqhoshile esitulweni phansi kwesihlahla sikababamkhulu ngithi hawu Nkosi yami usuku nje lamakoti ayiphethe kahle nayi indoda ikhoshile uthi kuzobela bili le ndoda ngiyifice ebese nginyanya ukusondela ngivele ngisuke lapha kude ngibukele kude ngehlahla wayengasondele duze waye engayi kule ndlela efike igushe wayede ngabona bese enyanya ebese gusha kude bese ebuka ebukele ndoda lena ekhoshile emsini kabhuti wakhe uthi ngelinye ilanga athi cha namhlanje ngifuna le ndoda ukusondela kuyona ngizoyithuka nokuyithuka uthi ngeza ngazogusha ucingo ngayibuka le ndoda uthi ngathi mathi ngiyabheka ulomkhulu osekuhlabelelweni mayibonge inkosi awushembe ngikuthanda kakhulu ngoba ngelinye ilanga ngahlangana nabantu ngelinye ilanga befuna mina bangibuza kimi ukuthi ngikuphi bekhuluma nami hayi ngeke ngase ngithi mina wathi ngiyamazi lo uhlala eGoli lo ubheka umsebenzi kaNkulunkulu eGoli lo akekho base bethi ubukane ngathi angazi bengibuza kimi ungifihlile uNkulunkulu ukuthi ingabonakala ukuthi ngiyimi uthe kwashona izinsuku ezimbili wayesekufona omunye wayesethi uyabona lo mthi wakho lona le nyanga yakho ungasuki kuyona ngithi mina yindaba yini abantu bafike bangakuboni wena babuze wena kuwe ngithi mina abantu wena ubani uthi ha ngiyeke mina ngizofika nje ngizocela ukuthi ubungise kule nyanga yakho ushiwo wena uhlele esihlalweni mayibonge inkosi into enhle iyabongwa akuyikho lokhu ukuthi singalokhu sikhuluma into eyitshekile ngoThixo ngoba angazi ukuthi sisuke sesimenyanyani futhi yipho ungayeki thatha umNazaretha wakho ufake ebhokisini uhlala ukuthatha ilifu ngoba uyakubona nje nabanye abayebeke khona lapha phakathi kwethu bengasakufuni mina ngesaba Thixo mina uma bakhona into engizoyibona kuwe ngiyibone isiyibi ngoba ngibona besukile zonke ekhanda zixoxuka kancane indwele zomuntu ebhekene nonyazi nje ziyashintsha zilingisela ebuko kuthiwa umanyalabani ngoba ubhekene noThixo Nkosi yakubhekana nawe sengibonile kakhulu usumbonisile uNkulunkulu wakho wena uThixo ngaphela kodwa abantu angazi ukuthi bawuze bezweni umuntu ubani abasizwa noma sihlanya thina bathi siyahlanya sihlanya thina sibabaza ophambi kwethu mikhulu imisebenzi eyenzakalayo angeke ngulibale ukuthi
ngenye imini bekubonile ukuthi uThixo bathi ngcono bekubize ngodokotela angeke ngulibale lokho futhi Thixo ngoba izizwe zonke uma zihlangana nathi khona ngenye imini wakwaSithuma ngeke ngisho ukuthi nini kodwa ngoba indebe eziningi ezizoswa kodwa uThixo uyangiswa wakwaSithuma uThixo ngenye imini wathuma kwelinye izwe nalo ngeke ngilisho ngoba into kahle uma uyisebenza akufanelekanga ukuthi uhambe uyeneka nje wakwaSithuma komnyunyana kwelinye izwe sathi masifika nje bodageti kuthiwa awu nibonakala nihambe ukuthi nina ngiyabonyazi lwesulu uma sibuza ukuthi uyalazi wena unyazi lwesulu lwathi awu bese bethi hayi incwadi ibhaliwe akukho la ungaziwa khona Thixo ngaphandle kwalaba ohlezi nabo nje kule planet engapha eSouth Africa abazenza lo data head kube ngathi ababoni ukuthi ubani siyakuthanda Thixo wethu la eGoli engathi ungabuye kulenyanga esawu futhi angeke sidinwe ukuhlala nawe ngoba sikude thina futhi thina siyazazi ukuthi abantu abasemhlabeni hayi uma bebona thina nje abanye nje kuvele ukuthi nje abaphilise ngishabathe uma basibona nje saba singabefundisi siso bathathu banikina amakhanda babheke phansi ngoba sihamba nawe Thixo siyabonga Thixo ube uhlale unathi njalo asinandaba nabangasifuni masifuna uwe kuphela sinakuphelele kithi nezithaka sinandaba nazo noma zikwenza lokho ezikwenzayo zithufaka kuma voice mail zimemeza ngathi zenza yonke into sengiyabonga njengoba nohlanya lwakho ohlanya lushawa njalo lumfundisi uDlomo singathi uthanda ukwehla manje Nkosi yamakhosi ngoba kukhona wena phambi kwakhe abasifuna basemhlabeni ngoba sihamba nawe ngeke besali futhi asinandaba inqobo masithanda ukwethixo thina siyohlala njalo sinamathele sikwenzela izinto ezinhle futhi asafuni thina ukusukela eGoli sifuna ukuthi masihlala neliviki esisawu futhi ngendlela nje esizizwa sikhululeke ngayo nale idimoni elisiveleleyo kulo musi lona sivelele idimoni lapha angaze ngibone mina kuthiwa khona umhlangano ongaka okuthiwa amanzi awekho kodwa wena Thixo uyawaletha amanzi kodwa siyasafanele uhulumeni phela amanzi lapha kusukela ngeviki eliphelile awekho kuze kube manje kodwa ngoba wena uNkulunkulu wakwenza ukuthi manje ngimemeze nalapho engangisebenza khona ngimemeze emuva ngithi ngiyabheka ngibona amalule sengene ngesamanzi njengoba lokho engene ngo4 namhlanje angigijimanga kuye kwagijima umfundisi uDlomo thulile nje ngalala ngapha phezulu sefikile amathela akhe esuku engena zonke indawo efaka afakwa uWethixo lawo mazi kukho konke nje obuzwa nendlini iduma njena zingane zakho kwasuka ingane zakho zenza lapha ngithi lapha ekuthuthukeni zathi webafundisi thina umsebenzi wethu sizoletha indlini kuphela siphinde sikhakhe siniku uthizini ikhululekane uzuyibusise Thixo lezo ngane ezenzela ozasihlabisa ikhefu ukube sikwazi ukuthi ukuhosta umhlangano wakho ngokumhlangano wakho oyingcwele uyesinda Thixo ngeke mina ngikufundeleke manje wathi namhlanje njengoba ngiyacabanga ukuthi njengoba usungnikile kade beshumayele befunda incwadi ake nguphumuze namhlanje ake ngafunde ake mbabaze wena ubuyincwadi ake ngifunde wena leThixo njengoba ikuqede mina ngibukela wena ngelinye ilanga Thixo kwathi uma ngisuka ngizosebenza lapha emzini wakho engcwele ngulungiselela ngeke ngishiye futhi lokho ngoba
khona abantu abanhliziyo zabo zimavanga abangamboni Thixo ukuthi uNkulunkulu esephambi kwabo molonga uphila ngandlele ngempupha yabona uma sengisho njalo ngithi nangayiphupha kodwa ngoba kwakhona abanye abangaphuphi futhi ngoba wabuye wakuveza ukuthi angiphuphi kahle ngabona nje mina ngilele ebusuku lapha mina ngabona Thixo uza phambi kwami uphethe incwadi ufika le ncwadi uyivula uthi kule ncwadi lo ntombazana wakho lona ngilethe ipromotion yakhe emsebenzini uzothi namhlanje yena liyoshona esukile kwesikhundla akuso cha ngavuka nje angangamxoxela ngeshunina wakhe ngathatha nje imoto ngeze ethuthukweni ngazosebenza ngithe uma ngilapha ethuthukweni wase yafona unina wakhe hawu kwenzenjani manje uye ikhona into esivelele uZandile ngathi mina thula ngutshele ukuthi yini thula-ke utshelwe yimi ukuthi yini sebembizile emsebenzini bamnika isikhundla esiyi wathi kanti wena uyagula ususwe ngobani ngithi angikutshelanga ngamabomu ngithulile ngathi kwesinye isikhathi uma ube saphupha iphupho ubusuyalixoxa ngcono ukuthi uwe mhlawumbe lizokwenza ube ngibone kuwunyazi lukwenza lokhu ake ngingayiphathele esiko usetshelwa yini ukuthi hayi wena ufuna ukungitshela ukuthi sebemkhumbule esikhundleni emsebenzini uthi akusho kanjani ukuthi mina ngisho kahle ngoba ebusuku kade nginonyazi lukwenzile lokho ozongitshela khona shona-ke kwenzekeni hayi weliphinde khona lapho makude hawu kanti sithi sihlezi noShembe mhlawumbe simbuka kancane simbukela phansi njena kanti sihlezi noThixo kwangoqoba amen angizokwanda kakhulu mina Thixo ngoba umsebenzi wonke ngowakho nokwenza konke ongithume khona ngiyingane yakho uyabona uma sengizoba ngiqhubeke nokukhuluma hayi ngoba kuphele ngase ngikusho kodwa ngoba ngifundanga incwadi ethi ngokufakazwa zikwazi ukuphindwa abantu kusasa beyobhabhathisa uNtombela incwadi cha sebelalele kwenele kwabhabhathisa uNtombela abantu kusasa uzobabhabhathisa futhi kodwa ngithi angibonge nje kuphela okunye futhi ngibonga lo Ntombela soduze kwami ukuthi umgcina ngafi ahlale ekhona oseyamakhosi lapha ukuze ehambe lapho eyobhabhadisa ngoba ngenye imini wangithatha ngisemfunela uNtombela kanti uyongibulala ngithi angibonge Thixo indaba endala le ngikhulumayo mbonga ukuthi uNtombela uzungamshintshi lapha ukuthi awubhabhadisa uzungasho Thixo ukuthi awubhabhadisa mina noNtombela ngoba ngethi Thixo ngiyoqala ukwala ngalolo langa mhla ushondayo ungithethelele Thixo ngoba anganiyazi lento engayibona wena uNtombela ongifake enyokeni ngithi angikusho lokhu ngiyaphinda kodwa kube sisele nasendleleni zabantu ukuthi lo mhlaba uphilile ungecha ukuthi lo Thixo phambi kwami akashintshi kwezinto eziyi-1 amen ngino uNtombela waya ngenkani kuwe eyocela amaloli akho kodwa mina futhi ngicele mina indaba lokubhabhadisa uma esethi uyocela amaloli uzoya wedwa mna ngiyini kade kuthiwe abefundise emfuleni for wonke kunamaphoyisa ahamba lapha ukuthi akusondelwa lapha uNtombela uyongifaka lapho mina kwala Thixo usumbiza laphana umbiza ukuthi akeze umnikeza amanzi uthi naka amanzi umali umnikazi walapha yakhona esemvukela uyomthela ngawo uyabuya uNtombela uzothi wesibane kanti unamanga wena usubuyelele ukutshela uShembe ukuthi kanti lapha kunenyoka kithi Ntombela yangu utshela uShembe utshele ubani ngoba kathi ungifika mina ngathi asiye ngenkani
esembizile uThixo phambi kwethu esebonile inkinga ezosesihlela wamnikeza amanzi ngaba ngikho namhlanje ukunyazo wesuku lwalengekho yayingeke ifice nale COVID ngithi umgcini uNtombela impela angaguli angafi abelokho ekhona enza lo msebenzi khona ezothi mafika la egoli ahamba obhabhalisa futhi yedwa hayi nami Thixo wayiphusha inyoka uNtombela emfuleni ngithi uyaklawuna ngithi mina cha ngizoke ngithi ukuvumisa abantu la ngithathele nabavangela umsebenzi nabashumayeli mfumisa abantu lapho ukuze behambe beyobhabhalisa ngenza isilo motion kancane mfuna ngithi usimbamba ngoba manje unekala ungixolele Thixo ngavuma ukuthi cha ayimbamba ngoba ngimtshelile ngasenga ngempela elokhu iphusha inyoka ethi hayi ikhuleta iphushayo uyaklawuna uNtombela usawuhlangana vele uyokhwephe phela wena awungoni ngithunywa unyazi bangitshela ikhuleta eShotombela athi wesibangena shesha hawu kuNkulunkulu nami sisangena cha lama witness lafa kwangafake kancane islow motion ngeze ngiqhubha isikhathi ukuthi hawu kanti isiyombamba nini phela ngoba ikhona nakho siyoze sibambe sisobabili ngiwafake ama-witness ngehle ngesitebhiso ngithathe ubhoko ngiqhube phambili tikitiki luthi ubhoko tifi hawu ebese ngisondeza unyawo lwami lapho obhokweni lufike unyawo lwami luthi tifi phezu kwakhe phezu kwenyoka hawu shebe nami bese ngiqala ngiyiphusha ngihlanya njengoNtombela ngoba ngiyayibona kanti iyezwa kanti ngolisela ukuthi uyobani phela sesogcinela manje ake ngenze lento ezolo oluhlanye ngihamba la hayi nyokhela sithunywe unyazi hawu yasikhela ngempela inyoka efuleni yakhela nokubona kusuka kubuka amagwebu nje lapha ngithe uma ngihloma ubhoko ngipaphathisa lwase lukhala ngemuva ubhoko athuma wathi Ntombela yena baba sabantu awungayi ulubhoko la ngiyayiphusha-ke engiyayiphusha cha bawethu ithi isuka yayibuyisa ikhanda yayifaka apha ngesasa sengizama ukusho-ke nami nje alifakaphi ikhanda yalifaka lapha nje kwaMkhwanazi iphakame inyawo zingathinti phansi ngithi mina hayi Ntombela hey suka lapha wena paphathisa abantu hawu uhlanya lakho Ntombela Nkosi lusilise lungaphi luswana neyinyoka cha ngiwufakazi walokho Thixo kufa kwathi uma sengiyose siyoqeda abantu ngasazi noma babe-500 something sesiyobaqeda efuleni manje angisazi nami phela lo sobaba uhlezi lapha kimi lapha ula emathangeni lo soba ihlezi ngempela uma ngithi nyakaza kakhulu ngipaphathise ngiqale bese ngikoda uNkulunkulu wami ngoba phela sengibambile ngoba isihle lapha kwami ngizokwenze njani ukuthi ngiphume ngishiye uNtombela ngithathe ngizikubhoko lukhiphe ngapha ngizimelele ngalo ngigxume ngiyobamba isitebhiso sivele siphakame sibuye nami siyongifaka ngemuva usebenzi ofuna kude ngemva kwakhe mvuke lapho athibona abantu wezana ngibuye lapho-ke ngisithathe isitebhiso ngisibeke lapha ngiphume nithathe imoto yami ngiyishaya ngibuye la ngeze uzotshela ushaya ukuthi ngishiya lapha enkingeni Ntombela ngikhumule ngiyihlalele endlini uzoyifikela lapha ayiyalela abantu ade kwabhabhathisa ngasafuna ukusondela kuwe kodwa manje inkinga manje iminyango yethu ibhekene uzothi uma ikhamba lapha nje eyamazi ukhamba ngithini ibheke Ntombela uma ikhamba lapha bese betshela bethi nangeza vele vala umnyango ngoba angifuni nje azenze ngithethise ethi ilento engiyenzayo ngivala umnyango ngingasakhulumi kakhulu basafuna uNtombela elokhu engixine ngayakho ngoba nami ngiyayibona imbi lento engenze kuwena ngimshiye lapha kodwa inkinga ebifunga ngiyeka Nkosi yamakhosi
Kwehlela ngezansi hlale sokhosi ngoba umsebenzi wonke ungowakho. Ngizothi ngithi nje kancane ngihlobise kancane nje ngo-239 amavesi ambalwa bese ngihlala phansi ngithethela uThixo akhulume nabantu bakhe abamemile beza lapha Sengushe umsebenzi wakho kuwehlaleni sobukhosi. Siyabonga amazwi amnandi esiwaphiwe umfundisi wenkosi, inkosi izimbusise. Sizovala inkonzo yesabasha sekuseni ngesihlabelelo samashumi amane. Futhi socela umshumayeli ungiba wasethemba lethu asolele esihlabeleni inkosi imbusise.